Security, security, security. Semua kapal, semua kapal, semua kapal. Di sini Merak VTS, Merak VTS, Merak VTS. Peringatan navigasi hari ini pada tanggal 3 Juli 2026, seluruh kapal yang melintas di perairan Selat Sunda agar meningkatkan kewaspadaan terhadap kemungkinan aktivitas vulkanik Gunung Anak Rakatau di posisi 06 derajat 06 desimal 136 menit South, 105 derajat 25 desimal 417 menit East. Kapal dilarang mendekati kawasan dalam radius 5 nautical mile dari kawah aktif Gunung Anak Rakatau sesuai rekomendasi PVMBG selama status level 3 atau siaga masih berlaku. Security, security,